guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Omilakim. Omilakim wey say na she be Idia Inesige number 200. Chief investigator. Chief investigator. Investigator investigating nonsense, investigating biasness, investigating because they all of them dey for evil society. They cannot be bold to say it bluntly as it is. Bluntly as it is. Omilakim say na she be security investigator. And I dey watch since make I hear her come talk say, see wetin Ajepako talk say na him dey fuck all the married women. Is that not a taboo, Omilakim? Idiot. They tell me say you dey on air, say you dey talk, say you dey defend Ajepako. Now I say I go tell you say you be idiot, you be evil. You be evil, double standard, Omilakim. Why truth no dey your mouth? Why there is no truth in your mouth? Ajepako come out, Ajepako Hunda come out say he go fuck every woman. And you as a Benin woman, fighting for tradition, say you dey fight for the palace. Ajepako come out say any woman, even though that's a taboo for Africa, for Esan land, a big taboo, a big taboo, which I think Frankie Rabo need to call Ajepako, the Oba of Benin need to call Ajepako, because this is a taboo. Let me sit down. Yeah, let me sit down. Make I relax talk. This na big sacrilege. A big sacrilege to the land of Benin. And it just in diaspora, Omilakim wey say be Idia Inesige number 200. The supporter say no reach. Other people don talk worse than that. Na lie o. Nobody don talk worse than wetin idiotic Ajepako talk. The idiotic Ajepako come on air, come bring taboo to Edo married women. It's a taboo. It's a sacrilege. I've been watching people speaking on it. I never want to speak on it. I wait until they send me your clip, say you dey defend Ajepako, now say you be evil. You be evil. You and Ajepako, the palace, need to call all of una come to Benin. Ajepako say na him go fuck every woman. Make our women no stay for marriage. Make no stay for marriage. Say na him get the tramadol. Na penis long pass. Na him dey fuck the unfuckable. Ajepako need to go back to Benin and go swear an oath for the disgrace he brought to Edo women in diaspora. Ajepako bring disgrace to Edo married women in diaspora. Even if woman penis or woman husband penis no dey work, na you go just come on air, come give disgrace to women. Say if their husband penis no work, your penis na long pass. What a disgrace! What a sacrilege to the land of Benin. I dey wait make people make dem talk am. Make those wey dey get mouth to talk am. Me, I be political animal. But on this, I waited, I waited. Frank Victor talk, Atiti talk. I say yes, those two people, they dey on the lane of truth. Make I come hear idiot, idiot Omilakim. He dey defend the indefensible. Omilakim, you be evil. For this one, we go find you out. We go find you out because all of una be adulterous people. Maybe you go give your tutu to Ajepako to fuck because you dey frustrated. How can Ajepako come out, come put slap to a race of people? Dey rake, na dey look out to be human being. Dey call himself ambassador. Ambassador of where? What a slap on Benin. Is this that people don lost their sense of reasoning? Because if I dey talk out, sometimes I dey wonder what is happening to these Benin women in diaspora. I dey wait make I see all of una come, make una eat Ajepako since. None of una come out. All of una keep quiet. Because una, all of una don sin. All of una don give her toto fuck. Una no fit come and come shout. He has come out to open all of una ears. Say dey fuck all of una for under una husband. So what is happening? What is happening to the women from Edo State? That we will not be safe to marry a woman from Edo State? Jekpaku don come and say na dey fuck every woman. So every man wey get wife wey dey call Jekpaku show, call your wife to inside house o. Let the Omilakim make dem dey give their toto, dey donate am free way, open way, expressway to Ajekpako. We are coming out to condemn Ajekpako 100%. But this one, e don air, e don over air. No forgiveness. All this is swag, dirty swag. E no get meaning. E don't even get swag. E just breaking ranting. He has been able to put more more coffee, more more name for a coffee. And me talk am, e don put nails for a coffee. E don finally expose the kind of animal wey e be. When I saw that video, I sent it to some few people. I say, make una look wetin this idiot dey talk. I said, is this man so devilish, so evil like this? I was pondering. I know say this not be my feed now. Make I face my political things wey dey happen for Nigeria. When I saw the killing in a war, so a lot of things. I say, may I channel my energy towards that direction first. Not taking anything away from me. I know say I go still beat am. I go beat am with Omilakim. Because they be liars. They be liars. They wan confuse all of us. We will come become sinners. We will come become impurified. We cannot see the truth and say it. Will they bend man to talk truth like Omilakim? They don't dine with the devil. We have not dined with the devil. We say it bluntly as it is. They will say that this is the society. Oviye, Ogidia. These are what they take spoil those states. They take spoil Benin. Person go dey do evil. Una say una dey the same group. Una dey the same thing. No fit caution that person. Ha, this is not how society God created to be. Not be so it's supposed to be. Not be so it's supposed to be. Ogidia, Osokpika, what una be? When they destroy society, make una stop her. When they bring disrespect to una self. Oviye, Oviye go dey do news as they fuck people wife. Una no both to tell am say this way they do not dey right. Osokpika, Asigidi. We don't destroy Edo, Benin community without nobody saying the truth. Nobody fit speak the truth. Maybe the stupid Omilakim, dey for one dirty society with the stupid Ajekpako, Ajetuto, according to Sarah. Ajetuto, you don fuck up. We go beat you. Those juju no dey work again. Make una do it. E no dey work. E don fail. Una don spoil the juju. E no dey work. You know, it's not working. You think they work? Or those the toto where those thing wey the idiot give you for Ogbeson, wetin dey lick women toto make they thief their money. E don fade. E don fade. He has been chased out of the palace. He has been chased out of the palace. Nothing. You are the people bringing disgrace and insult to the Benin kingdom. All of una disgrace. A man wey call himself ambassador. Sometimes they always dey ask you say, what you dey ambassadorize about? No, if you talk truth, just look at una. Make I just analyze una squad for una. You, Ajetoto, Ajekpako, idiot. You be idiot. Number one confirm idiot. Wey dey call yourself dey rake every day. Your kids dey for Spain there. You left them. You not pay a dime. You not pay a dime for their welfare. Yeah, you call yourself say you be Adaze. You be idiot. You be fool. I wonder the kind of women wey dey come watch you. Thank God say those women, if they get husband, I'm using this media to call on those women wey dey call Ajetoto show. Ajetoto show, if they get husband, tell your wife, if you dey call Ajekpako show, make you know say you donate to Ajekpako. Except you know you're not man enough to put the boundary, to draw the line in between in your house as a man. Ajekpako say they fuck people wife. So na foolish man go let his wife dey call that idiot show. And those women wey dey call, they must be prostitute. All those women wey dey call Iyenoge, they praise them. If they get husband, I swear, it's left for those men to call their wife to order and let the line be drawn. Don't call this man show. And never will I ever hear that man call your name for his dirty program. He has used his hand to pollute his dirty program. Wey say they fuck all women. Any man wey e penis no work, make they call am. Now you go fuck the nation. You go die. You gonna die. They say who the gods want to kill, they first make crazy. They made you to be crazy, then you come expose yourself. Na me dey tell you, you don die already, Ajepako. You are dead. As you just short reach, as you small reach, as you short reach, you come dey rake. You go fuck any woman. And the idiot wey dey call himself Omilakin, wey dey talk say na him dey police everything. No be say I hold am to be somebody in the first place, but with the see wetin dey attack everybody, I was thinking he go still look you say he dey fight for kingdom. Huh? This man make this thing to Edo women. Omilakin, maybe she na one of them wey wan give you to two fuck. Omilakin is dejected, frustrated. Or maybe na Mugu for Scotland, Scott Bush, Mumuji, Omilakin team wey dey support evil. Evil people, evil people, evil people, evil people. All around, they will say they talk truth. Evil. Evil. Is it abi na K-leg wey Omilakin come dey promote? Evil. K-leg. One thing for another person pikin. All of them dey promote am. Evil people. Evil people. Evil. Na full around. Omilakin is an epitome of evil. But she go say she dey talk truth. Me, I go dey wonder say, huh? Which kind truth this woman dey talk say she dey talk? Which kind truth this evil dey talk say she dey talk? Huh? They say ostrich go bury e head for sand. If nobody see am, e go think say, if e no see nobody, e go think say nobody dey see am. Na be Omilakin case and idiotic Ajetoto Ajepako, one of the most devilish person that has ever emanated from Edo State. Ajepako is an idiot, a fool. When they call that idiotic dumb mumu for France, they call her president, president. How I go dey wonder say dumb mumu? Even that one na dumb mumu. Speaker, who dey speak on behalf? On behalf of who are you speaking? Dumb mumu. Dumb mumu, who you dey speak on behalf of for Europe here? Seriously, Andrew Mwafongwe dey talk to you. Na me dey talk to you. Who are you speaking on his behalf? Me, wey I gala pass you, Ajepako, Ajetoto, I gala pass am. Ajetoto dey run with a document of Spain in Germany. For my country, I get passport. I get life contract for 15 years, non-stop. Me and Ajepako dey the same category, the same level. I be Ajetoto, Ajepako mate. I be Omilakin, wey get half breast for darkness mate. Seriously. Ajetoto, just come out. Thank God say you expose yourself. You just come out, come take your hand, take tie yourself, tie your leg, tie your neck. If to say you get good wife sef, that blunder, make I, it's not a blunder, but for the side of good men, it could be a blunder. A good wife go deal with you, but your wife is so stupid to accept you with that blunder, 'cause he follow you dey dance the next day with her ugly, dirty face. So dirty, so ugly, so irritating, so irritating, so disgusting. The woman come still dey follow you dey dance, dey talk to people, wish you happy birthday. After you don come and say you wan fuck all the women. What a curse. What a curse on your house, Ajetoto. Ajetoto, curse and disaster go follow you all the days of your life. Nothing good will ever come out of you. I'm telling you that. Seriously. No be say na juju, na reality. Reality, na the thing. People curse you like this 3 years ago. People still dey look you to be somebody, but see how you come disgust, disgrace, and make yourself so idiotic for social media. Dey fuck married women all these years. Now you've met your Waterloo. You go pay for it. You go pay for it dearly with everything that you've done. All the juju you don do, you backfire. You go pay for it dearly. Progress no go come to your yard, Ajetoto. You go work, work, work. You go dey pay. You go dey pay what they call, what's this name of this in English? As a kind of a, I will get that word because I don too take for a teller. I will get that word. You go dey pay a kind of restitute back of those people wey use juju take lick their toto, wey dem cut for your tongue, take lick their pussy, wey dem pay money wey you take dey buy old school native. No be say you build house. You no get house, nothing you get, just dey rake. You no get anything. Just to dey make mouth, put account A to Z, FCBN account go soon dey your page. Everything account. What are you? Which foundation you dey do? You no work, dey do foundation. People dey give you help. You think you go continue like that? You go continue all the days of your life? You are very stupid, very idiotic, Ajetutu. You are stupid. You be the worst thing. If me I catch you, eh, I go turn you upside down. The role no go save you. Na the role be your saving grace that year. If I catch you, Benin, Ajetutu, I go turn your head upside down. You be idiot. No, if those your stupid beggars wey dey give food, never, we go burn your package for social media as we dey burn am dey go. I'm a freedom fighter, but you na evil. You na the evil for the society wey we go fight, because you are the people that make our society not to work. You are one of them. Not standing for the truth. They fool women. They use you, they fuck them. They go, they fuck. They do buy tramadol, put cut for tongue, suck their pussy. They'll confuse. Make they drive their husband. Thank God, the man wey go talk make the women drive their husband out. May the wrath of God strike you dead, Ajetutu, evil man, devilish man, from the pit of hell, Satan incarnate, demonic Ajetutu, Ajekpako, Agahem, Agamewahu. Wey say na efe, na poverty that you go see poverty all the days of your life. That name there is a tongue twisting name. I no fit call the name. Tongue twisting name. Say if there's use, if there's see money, they do not be riches. The meaning, you fucking failure. You big failure. The time I come dey, wey I come know say you don fail. The Enogie Richard Osaide wey you no dey call before. In your days of glory, you never call them. The time when you be real Ajebo, wey they dey looking for Facebook to be human being. I know the respect wey people get for you. I know the respect wey Licky Bag get for you. You today. I know how they respect you then. So see how you put yourself down. You crumble. You fall like a sack of potato. Come dey gawk. Ugo. Ugo wey never chop belleful. Wey don bleach all his skin to 55 colors. Go put earphone. Jumping from one place to another. Not get any straight focus on it. Richard wey no get focus on it. Now you call the praise on social media because Richard get 108,000 followers. You are so focusless, focusless, so focusless. So focusless, Ajetoto. You no get sense at all. This beating, eh, wey you go get, ambassador of where, me I no know. Where the ambassador rise dey go. You no get anything with the ambassador rise about. You are a fluke. You are a failure. You are rejected. You go back into your shame and just chop your shame. When you come sit down, come dey talk say you be person of repute. You are nobody. People don tire of you. Now those idiots, frustrated women wey dey blackmail. I know you must have gotten a lot of them. Tape wey don record, wey don fuck for hotel. Like the woman for Belgium, Iyowa, Iyowa wey we dey hear. I think say go say go talk am, no go talk am. We don hear. Wey give you foundation after 26 years in Europe. Ajetoto, no foundation. You be failure. Then you come dey talk. You say words good for your mouth. You dey advise people. Whereby you be failure, complete failure. You cannot afford the car by yourself. Na man die leave car for you. You no fit buy car by yourself. Ajetoto, wey be say money dey for my wallet, can buy a Yuzato, make I take give you gift right now as I talk to you. You are a failure, a big failure. And you call yourself Adaze. Adaze to what Central? You no dey reign again. You no dey pay. Your juju go fail. We go burn your juju for social media. We go gonna burn it on this social media space. I will not tell you say I will dey come out every day for you, but once in a while I go just beat you with facts, with truth. If you get anything about me, come talk am. I go take am rub my body. Not be those lies wey your stupid Ivie talk about me. E no hold water. Once you get proof, talk am. Talk am say I don I do this one. I dey flex. I be popori master. I dey run things. Things no dey run me. Call people for this world. They know me. People know me. I dey help beg. I dey help men with money. Nobody dey help me. Call people. Dem go tell you say that man no be easy man. E no easy. E wey no easy. Like a Sunday morning. I no easy. I don't beg nobody. I pay my bills, I pay my dues. I run my things. I don't wait for nobody. You're very stupid. This I be your mate. Idiot. I dey for Italy. I no dey for Germany. I dey for Italy. We run the things here. In the street. If I no get level, I no fit dey shout for here. Oyibo go come tell me say, ah, stai zitto. Anywhere I dey. Who dey kill you, Ajetutu? Stupid. Una gang up with una idiotic uhunda atuari. E just piss all of una head. E pour piss all of una head. Make una to be women among her. All of una come dey lick her ass. What a race of Edo men in Europe. What a race. Ugo, Ajetoto, Ofenarat. Monica don piss all of una head. No be me. E don piss for Ambrose head. Ambrose is gone. Ambrose na cook already. That one na cook. I don fight to liberate that one. That one don sell a death warrant. He's already dead. So let him go. Make e dey arrange computer for Monica. Make e dey arrange her computer for her. Na him sabi. This is destiny. Monica don piss o. Atuari don piss for him head. Don piss for him destiny. Woman dey take him destiny dey shine. He's contented to dey cook. Woman dey do live video. I saw my brother in Bologna doing a video. Somehow I saw the video. It was just a fact. The real fact. The real fact. Now my brother talk. Wey dey for Bologna. He said it. Everything he prayed, I prayed amen. If Monica followers wish make their brother be like Ambrose, and the way Ambrose go dey cook, make Monica dey do live video, they dey tell Monica say they love her, make their brother, make their papa, whatever, be like Ambrose. I put big amen to it. Big amen. A bigger and a bigger amen. A bigger amen. A bigger amen. As they say, wetin dem go fit take, e go dey encourage others to take am. If you get brother like Ambrose, wey go dey for kitchen, dey cook okra soup for Monica, so dey do idiotic nonsense on Facebook. The man no fit go work, put his house in order. Because Monica don put am for bottle. Many years ago, Monica come with this thing, say e dey put men for bottle. Una go there, go buy am. We came out, we condemn it. We condemn am, we condemn am. The videos are there. Go to Untouchable Mama wall, you go see where Andromorpha condemn Monica bottles wey she come sell many years ago. All of una idiots, mumu, new kids on the block on social media. You come, Monica is good, is good, is good. Monica is not good. Monica is evil. Monica is evil. Atuari Edokpolo is evil. I will never go back to my vomit like Okpaika wey go back to her vomit. Okpaika is evil. To go back to her vomit wey e come on social media say Monica Gboko Akara. I fought on behalf of say I be Sama, make we liberate our brother. I no know say Monica, Okpaika go back, go lick Monica ass. Let them do what they're gonna do. Ambrose will be in bondage. Nobody fit put me for bondage, Andromofuma. I mean, nobody fit put me for bondage. I be man of my own. My wife no fit put me for bondage. I love my wife naturally, no be bondage I dey. If I want to cut the strings, I go see wetin my wife do me. But me, na me be the jugunu for my house. Na me dey run the things. Na me dey create casino. Italo go say na casino. Na me be the initiator of problem. Na me be the mastermind of solution. Because my head is tough. I'm not easy man. I'm not an easy man. Seriously, I'm not an easy man like Ambrose wey sit down there. Because Ambrose wey destiny just food, and now they put computer for table. Ambrose, your destiny was supposed to be bigger than computer. Put it on the table. But Monica close you for bottle. You think you are doing good with your three dada for head. Dey cook okra for woman. An Esan man for that matter. May woe betide any Esan man that can stoop so low for a woman. Love, this is no love. It can happen by mistake, say love, maybe love. But obviously, this no be love. Na bottle you dey, Ambrose. It's been long I spoke to you. I saw this guy in Bologna speaking to you. I said, make I see refresh the memory because I have been the pioneer to tell you to say wetin Monica do to Ambrose. No be easy thing o. Wetin Monica do to Ambrose. Ambrose is feeling good. He's so he in the edit. They put camera. That was not supposed to be his calling. That was not supposed to be his original calling. But he's just comfortable. Make him just dey chop, dey smoke igbo. Make Monica give her igbo. Lolo say if he just smoke, he go get oil. If he just lick oil finish, he's done. A man that was working in an office where Good Luck Adegboye tell us say this was a big man, a big man working. Wetin I believe in Adegboye. Adegboye told us that this guy was a big boy. See wetin Monica take her take be today. An errand boy in the kitchen. Errand boy in the kitchen to place camera for Monica to consider to dey tell the world lies. Monica come sit down to dey tell the world lies. Now Monica turn Ambrose life to be. Monica just turn Ambrose life to say make e dey tell the world lie, make Ambrose dey prepare camera, make Ambrose dey look am wey dey tell the world lies, say she be Iyeki 1 billion, whereby she be Iyeki 1 cent. She no get level. She be idiot. Because of idiots in Europe, they follow am. No class. They try to belong to a little girl, Cora Obidi, a little girl. They try to go in contrary wetin Lolo dey do, just to gain idiotic relevance. Mumu. Na so Ambrose come dey so weak, so stupid. Come dey hold camera for Monica for inside house. What a failure. What a shame. What a disastrous activity happening to the head of Ambrose Ajala. They say you no get people. If to say you come from a great family like me, they for don come carry you. They for don come take you comot from Monica hand. You no get family. You no get people. Na Hausa land they for born you. That is why Monica dey use you till like this till tomorrow. How can you be an Esan man? Dey cook okra soup for woman, dey do live video. Ogun dey kill you. You want to go dey strike you dead? Wait, which kind of love be that? What have you done for your family? After how many years in Holland, did you give the children a passport? No. Monica divorce you. Monica come meet you for UK. No passport. The children don't have passport. You're happy. He divorce you. Dey chop single mother money. You are still following the whole camera. The whole camera, dey follow Monica. The whole camera. I don beat Ambrose small, but the major person wey I call for na Jetutu. Jetutu, woe betide you. The wrath of God strike you dead. For you to come out, come say you, na your penis long. Drink all the tramadol for this earth. Your penis no go fit long reach. You no fit fuck anybody. You go die. All the tramadol go kill those your penis. We know your type. Wey dey use drug to dey make love to women. Very soon you go dey impotent. You be impotent. You no go fit fuck. You no go fit fuck that neither. Ant no fit fuck. Your penis go go down. Shey true? No be penis, no be drug una take dey fuck. Tramadol, all the whatever, we know una. Very soon your penis no go dey work. You go die. You go dey cry for old age. Use all your penis that you take work. Women dey use brain take dey get money. Dey build houses for Nigeria. Dey do things, dey run things, dey flex. You dey use your penis, dey fuck old women. You wan get money for them, Ogun kill you. You know, if to say Dangote now, Dangote wait to dey fuck women, he will not be the richest man in Africa. You stupid, useless, stupid Edo. Some of them, not be all of them, will get greater ones. Well, how much woman wan give you? But the wrath of God strike you dead, Daniel Milaki. We no fit come and come condemn this evil act, but you come and say na she be investigator. He dey investigate. He dey solve things. He dey fight for kingdom. But obviously, the idiot Ajetutu is the number one enemy of Edo kingdom today, whether you like it or not. I'm saying it that with all boldness, with all impunity. He's the number one enemy of Edos in diaspora. He's the enemy of Edos. We're gonna propagate this act of his until the palace hear. One man say he wan fuck every married woman for Europe. The palace go hear. That man wey wan come drive every woman from marriage. What we know whether our tradition will say, whether our tradition say a man can just have the right say all married women make dem come to her. It's going to go as far as that. We be singing it. We go dey sing am like bird. Na me first fight Monkey Face. I know the numbers of years wey I take fight Monkey Face on social media. Na so I go dey fight you, Ajekpako. I go talk am. Frankie Baba go hear. The palace must hear. You say you wan fuck all Benin women out of marriage. The palace go call you. Make dem cut down your, make dem castrate down your penis for you. May the Lord of God strike you dead. I'm done with you for the now.